ሰላም ሰላም የጂኦስፓሻል ቲዩብ ቤተሰቦች እንደምን አላችሁ እንደምን ከረማችሁ። ይህ የፍሬሽማን ጂኦግራፊ ምዕራፍ 8 ክፍል 3 አግሪካልቸር ኢን ኢትዮጵያ የሚል ርዕስ ነው የምናየው። ለዩቲዩብ ቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረግ አትርሱ። አዲስ ቪዲዮ እንዲደርሳችሁ የደወል ምልክቱን በመጫን ኖቲፊኬሽን እንዲደርሳችሁ አድርጉ። እንቀጥል። Agriculture is defined as a purposeful tending of animals and plants. Moreover, it is one of the oldest economic activities that date back to the Neolithic period from 1000 years before present. ያው እንግዲህ አግሪካልቸር ማለት እርሻ ማለት ነው። እርሻ ማለት ደግሞ ጠቅለል ባለ መልኩ ትርጓሜን ስንሰጠው እንስሳትና እጽዋቶችን ማላመድና ማርባት እንደማለት ሲሆን ይሄ የእርሻ ስራ በሰው ልጆች ታሪክ በኒዮሊቲክ ፔሪድ ጀምሮ ከ10,000 ዓመታት በፊት እስካሁን ድረስ በመሬት ላይ እየተካሄደ ያለ ምጣኔ ሀብታዊ እንቅስቃሴ እንደሆነ መዛግብቶች ያመለክታሉ። Even today, agriculture remains an important economic activity, accounting for more than 15% of the cultivable land and about 60% of the world population gets its livelihood from agriculture. Besides this, the type of agricultural practice in an area is highly influenced by different factors. These factors can be divided into two. The first one is a physical factor. It is related with the biophysical environment, and the second one is the socio-economic activity. It is highly correlated with human activities. As far as the physical factor that determine the agricultural activity in a certain area is the type of soil, the chemical and the physical properties of soil, the climate, temperature, humidity, pressure, precipitation and the like. The other is the topographic structure or relief are the major determinants of the biophysical environment, and the second one is socio-economic factor like farm size, the land holding size of a farmer, land tenure type, the capital availability, the transport and market facility, price, government policy. All those are considered as the socio-economic factors that determine the agricultural sectors in the world. እንግዲህ ማለት ነው እንደነገርኳችሁ እርሻ ጥንታዊ ስራ ነው ብያችኋለሁ። ይሄ ጥንታዊ ስራ በአሁኑ ደረጃ ወሳኝ የሆነ ምጣኔ ሀብታዊ እንቅስቃሴ ሲሆን በአለም ላይ ከሚገኘው መሬት 15% የሚሆነው የሚታረስ መሬት ሲሆን ከዚህ ውስጥ ደግሞ 60% የሚሆነው የዓለም ማህበረሰብ በእርሻ ይተዳደራል ተብሎ ይታሰባል። በአንድ አካባቢ ያለውን የእርሻ ሁኔታ የሚወስኑ ሁለት ወሳኝ ምክንያቶች አሉ። አንደኛው አካላዊ ወይም ፊዚካል ፋክተር የሚባለው ነው። ሁለተኛው ደግሞ ማህበራዊና ምጣኔ ሀብታዊ ምክንያቶች የሚባሉ ናቸው። ይሄ ፊዚካል ፋክተር ብለን የምንጠራው የእርሻ ስራን የሚወስኑ ናቸው። ለምሳሌ አፈርን ብንወስድ የአፈር ፊዚካላዊ እና ኬሚካላዊ ባህሪያት የሚባሉት አሉ። ሶይል ቴክስቸር፣ ድሬኔጅ ደንሲቲ፣ ድሬኔጅ ፓተርን፣ ከለር፣ ስትራክቸር እነዚህ ሶይል ፊዚካል ፕሮፐርቲ የሚባሉ ናቸው። እነዚህ ሶይል ፊዚካል ፕሮፐርቲ በአንድ አካባቢ ያለውን እርሻ ስራ ይወስናሉ። ፊዚካል እና ኬሚካል ፕሮፐርቲ ብለን የምንጠራው ደግሞ የፒኤች ሊሆን ይችላል፣ ኦርጋኒክ ካርበን፣ ሲኢሲ እነዚህ አጠቃላይ ኦርጋኒክ ማተር ኮንተንቱ እነዚህ ኬሚካል ፕሮፐርቲ ብለን የምንጠራቸው ናቸው። ሌላኛው ክላይሜት ጋር በተያያዘ በአየር ንብረት ሁኔታ እርሻ ይወሰናል። በአንድ አካባቢ የሚጥለው የዝናብ መጠን፣ የሙቀት መጠን፣ በዛ አካባቢ ያለው ሂዩሚዲቲ ወይም እርጥበት አጠቃላይ የእርሻ ስራን ይወስናሉ። ሪሊፍ ደግሞ መልክዓ ምድራዊ አቀማመጥ ነው። ለምሳሌ በሀገራችን ኢትዮጵያ ብንመጣ ቆላ፣ በረሃ፣ ደጋ፣ ወይና ደጋ፣ ውርጭ ብለን ለመከፋፈል ሪሊፍ ወይም መልክዓ ምድራዊ አቀማመጥ መሰረት በማድረግ ነው። ይሄ መሰረት በማድረግ ደግሞ በቆላ አካባቢ ወይም በበረሃ አካባቢ ያለው የእርሻ ስራ በደጋው ካለው የተለየ ነው። ኤክስተንቱ ይለያል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ አጠቃላይ ፊዚካል ተብሎ ሲጠሩ ሶሺዮ ኢኮኖሚክ ፋክተር የሚባሉት ደግሞ ላንድ ሆልዲንግ ሳይዝ ወይም የአርሶ አደሩ የመሬት ይዞታ መጠን እርሻን ይወስናል። ለምሳሌ በሀገራችን በኢትዮጵያ
የአንድ አርሶ አደር የመሬት ይዞታ ከግማሽ ሄክታር በታች እንደሆነ ያመለክታሉ። 0.28 አካባቢ እንደሆነ ያሳያል። ይሄ ማለት ደግሞ ሜካናይዜሽን ለማካሄድ አስቸጋሪ ይሆናል ማለት ነው። ላንድ ቴኑር ታይፕ፣ ካፒታል አቬይላቢሊቲ እነዚህ አጠቃላይ የተጠቀሱ በሙሉ ሶሾ ኢኮኖሚ ፋክተር ተብለው ይጠራሉ ማለት ነው። The next is agriculture is an important for a number of reasons. እርሻ በጣም ጠቃሚ ነው ስንል የሚከተሉትን ምክንያቶች በማስቀመጥ ነው። አንደኛ it provides basic food supplies for population, raw material like cotton, sugarcane, oilseed, etc. to industries, export crops from the wholesale industries, infrastructure and the like may be established. Employment for population እርሻ ወሳኝ ወይም እንደ ኢትዮጵያ ወይም እንደ አፍሪካ ባሉ ሀገሮች ደግሞ ለኢኮኖሚው የጀርባ አጥንት ነው ስንል ምክንያቶቹ ምንድናቸው የሚሉትን ስናይ አንደኛው ከእርሻ ለማህበረሰቡ ወይም ለህዝቡ መሰረታዊ የምግብ ፍጆታ ከእርሻ ይገኛል። ሁለተኛ ለተለያዩ ኢንዱስትሪዎች እንደ ጥሬ ዕቃ ወይም እንደ ግብአት ያገለግላሉ። ለምሳሌ እንደ ኮተን ልብስ ለመስራት፣ ሱገር ኬን ስኳር ለማምረት፣ ኦይል ሲድ ዘይት ለማምረት የተለያዩ ምርቶችን ለማምረት እንደ ጥሬ ዕቃነት ያገለግላል። በዚህም ምክንያት እርሻ የማይተካ ወሳኝ ሚና አለው ማለት ነው። ሌላኛው ከእርሻው ክፍለ ኢኮኖሚ የሚገኙ የተለያዩ ግብአቶች ወይም ምርቶች ለኤክስፖርት ያገለግላሉ። ኤክስፖርት ደግሞ ለሃርድ ከረንሲ ወይም ለውጭ ምንዛሬ ያገለግላል ማለት ነው። ሌላኛው ቁጥሩ ከፍተኛ የሆነ የህዝብ ቁጥር በእርሻ ላይ ይተዳደራል። በዚህ ምክንያት የስራ እድል ይፈጥራል ማለት ነው። በእነዚህ ምክንያቶች አግሪካልቸር በጣም ኢምፖርታንት ነው ብለን እንጠራለን። The great majority of Ethiopia population reside in rural area engaged in some form of agricultural activities, and agriculture is the backbone of the national economy of Ethiopia, and therefore is particular sector determine the growth of all the other sectors and consequently the whole national economy. ወደ ኢትዮጵያ ኬስ ስንመጣ አብዛኛው ማህበረሰብ የሚኖረው በገጠር አካባቢ ሲሆን እርሻ ደግሞ የኢትዮጵያ ምጣኔ ሀብት የጀርባ አጥንት ነው ብለን እንጠራለን። ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ የእርሻው ክፍለ ኢኮኖሚ ሌሎችን ሴክተሮች በከፍተኛ ሁኔታ ይወስናል፣ እንዲያድጉ ወይም ወደ ኋላ እንዲቀሩ ያደርጋል። በዚህ ምክንያት ጠቅላላ ስናደርገው እርሻ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ኢኮኖሚ የጀርባ አጥንት ነው ብለን እንጠራለን ማለት ነው። Despite a long history of agricultural practice in Ethiopia, the sector is still very backward. The sector is determined by small-scale farmers that practice rain-fed mixed farming by employing traditional technology, adopting a low input and low output production system. ምንም እንኳ እርሻ በኢትዮጵያ ውስጥ እንዲሁም በተለያዩ የዓለም ሀገራት ለረጅም ጊዜ ቢካሄድም በኢትዮጵያ ያለው እድገት አሁንም ኋላ ቀረ ነው። ይሄ የሆነበት ምክንያት ምንድነው? አብዛኛው በኢትዮጵያ የሚኖሩ የማህበረሰብ ክፍል የእርሻ ይዞታው አናሳ ነው። ስለዚህ ስሞል ስኬል የሆነ ፋርሚንግ ሲስተም ነው። ከዛ በተጨማሪ በኢትዮጵያ የሚካሄደው እርሻ በአብዛኛው ዝናብን የጠበቀ ሬንፌድ አግሪካልቸር ነው። ሬንፌድ ብቻ ሳይሆን ሚክስድ ፋርሚንግ ነው። ሚክስድ ፋርሚንግ ማለት እጽዋቶችን በጎን ምርት እናመርታለን፣ በጎን ደግሞ ከብቶችን የማርባት ሂደት ይሄ ሚክስድ ፋርሚንግ ተብሎ ይጠራል። ከዛ በተጨማሪ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ለእርሻ ግብአት የሚሆነው ቴክኖሎጂ በጣም ኋላ ቀርና ባህላዊ ነው። ለእርሻ ግብአትም የሚሆኑ ኢንፑቶችና አውትፑቶች ኋላ ቀር በመሆናቸው የእርሻው ክፍለ ኢኮኖሚ በሚፈለገው ደረጃ እንዳያድግ ምክንያት ሆኗል ማለት ነው። The second topic is contribution, potential and characteristics of agriculture in Ethiopia. የኢትዮጵያ እርሻ ኮንትሪቢዩሽን ምንድን ነው? ፖቴንሻሉስ? ከዛ ደግሞ ባህሪያቶቹ ምን ናቸው የሚለውን እናያለን። ኮንትሪቢዩሽን ኦፍ አግሪካልቸር ኢን ኢትዮጵያ የሚለው ከሌሎች ሴክተሮች ጋር ያለው ማስተዋጽኦ ምንድነው የሚለውን እናያለን።
The Ethiopian economy is an agrarian economy because large number of population is reside in rural area and highly dependent on agricultural activities. Due to this reason, the Ethiopian economy is an agrarian economy. So agriculture is the backbone of the national economy of Ethiopia because of the following factors. ያው እዚህ ጋር ብዙ ጊዜ እንደሚነገረው አብዛኛው የማህበረሰብ ክፍል በገጠር አካባቢ ይኖራል። በዚህ ምክንያት የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ከእርሻ ላይ ስለተመሰረተ የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ አግራሪያን ኢኮኖሚ ብለን እንጠራለን። ከዚህ ጋር በተያያዘ መልኩ ደግሞ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ኢኮኖሚ የእርሻ ጋር የተሳሰረና እርሻ ለኢኮኖሚው የጀርባ አጥንት ነው ስንል ምክንያቶቹ የሚከተሉት ናቸው። አንደኛ agriculture accounts for most of the gross domestic product of a country which contributes from 30 to 42%. የኢትዮጵያ gross domestic product ከ30 እስከ 42% የሚሸፍነው እርሻ ነው። በዚህ ምክንያት እርሻ የኢትዮጵያ የኢኮኖሚ የጀርባ አጥንት ነው። ሁለተኛው ምክንያት agricultural production accounts for more than 90% foreign exchange earning of the country. 90% የሚሆነው የውጭ ምንዛሬ የሚገኘው ከእርሻ ከሚመረቱ ምርቶች ነው። ሌላኛው agriculture provides raw material for processing industries. agriculture በኢትዮጵያ ውስጥ ላሉ ኢንዱስትሪዎች ግብአት ነው ወይም እንደ raw material ወይም እንደ ጥሬ ዕቃ ያገለግላል። በዚህ ምክንያት agriculture የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ የጀርባ አጥንት ነው እንላለን። The other is more than 80% of the Ethiopian population derives its livelihood directly from agriculture. 80% የሚሆነው የኢትዮጵያ ሕዝብ በቀጥታ የሚተዳደረው በእርሻ ነው ማለት ነው። በዚህ ምክንያት እዚህ ጋር 30 እስከ 42% የሚሆነው ግሮስ ዶሜስቲክ ፕሮዳክት፣ 90% የሚሆነው የውጭ ምንዛሬ፣ አብዛኛው የኢንዱስትሪ ጥሬ ዕቃ እንዲሁም 80% የሚሆነው የኢትዮጵያ ሕዝብ የሚተዳደረው በእርሻ ስለሆነ እርሻ ለኢትዮጵያ ኢኮኖሚ የጀርባ አጥንት ነው ብለን ኮንክሉድ ማድረግ ችለናል ማለት ነው። ሁለተኛው ፖቴንሻሉ ምንድነው? ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የእርሻ ስራ ፖቴንሻሉ ምንድነው የሚለውን ስናይ Ethiopia has abundant agricultural resource based on due to its varied agroecological zone. ኢትዮጵያ ለእርሻ ምቹ የሆነች ሀገር ናች። ምክንያቱም ኢትዮጵያ ያላት አግሮኢኮሎጂካል ዞን በጣም ዳይቨርስ የሆነ የተለያየ ነው። ወደ 32 የሚደርሱ ሜጀር አግሮኢኮሎጂካል ዞኖች ኢትዮጵያ ውስጥ አሉ። በትራዲሽናል አግሮኢኮሎጂካል ዞን ደግሞ ስንከፍል 5 አግሮኢኮሎጂካል ዞኖች አሉ። ለምሳሌ በረሃለን፣ ቆላ፣ ወይና ደጋ፣ ደጋና ውርጭ። በእነዚህ አግሮኢኮሎጂካል ዞኖች የተለያዩ variety of plants and animals እንዲመረቱ ምክንያት ይሆናል። ስለዚህ ይሄ ፖቴንሻል ነው። The varied climatic condition and contrast in elevation allows for the cultivation of various crops ranging from cool weather crops to subtropical and warm weather crops. ይሄ ያው እንደነገርኳችሁ ነው። ኢትዮጵያ የተለያየ አግሮኢኮሎጂካል ዞን አላት። ስለዚህ በኤሊቬሽን ደረጃ ስንነሳ በወይና ደጋና በደጋ አካባቢ የተለያዩ እጽዋቶች እንዲመረቱ ምክንያት ይሆናል እንደማለት ነው። ይሄ እንግዲህ ከአየር ንብረት ሁኔታ ጋር የተያዘ ነው። ሁለተኛው ከአፈር አይነት ጋር በተያዘው በአለም ላይ ወደ 32 የሚደርሱ የአፈር አይነቶች አሉ። ከዚህ ውስጥ በኢትዮጵያ ውስጥ ከ21 ያላነሱ የተለያዩ የአፈር አይነቶች አሉ። እነዚህ የአፈር አይነቶች የተለያየ አካላዊ ወይም ፊዚካል እና ኬሚካል ፕሮፐርቲ ያላቸው። ስለዚህ የተለያየ አፈር አይነት መኖሩ ደግሞ የተለያዩ ክሮፕ ታይፕ ለማምረት ምቹ ይሆናል ማለት ነው። The country has no less than 21 soil types with varying physical and chemical features, and in alluvial beds of major rivers close to 60% of the country area is suitable for irrigated agriculture. እንደሚታወቀው as you know, Ethiopia is a water tower of Africa and it have ample amount of water resource, and alongside the water resource or rivers there is alluvial funds, and this is very suitable for
irrigation. Among the 60% of the country area is covered or have a great potential for the production of crop within irrigation. ያው እንደሚታወቀው ኢትዮጵያ ከፍተኛ የሆነ የውሃ ሀብት አላት። የተለያዩ ወንዞች አሉ። ወንዝ ዳርቻ የሚገኝ ደግሞ የአሉቪያል ዲፖዚት አለ። ጠቅላላ ባለማልኩ 16% የሚሆነው የአገሪቱ የቆዳ ስፋት ውስጥ በኢሪጌሽን ወይም በመስኖ ሊለማ የሚችል መሬት ነው። The other opportunity or potential is the country has also vast grazing land and livestock population, and the country possesses a huge but largely unutilized potential for the livestock resource, which is a vast 55 to 58% of its total land area grazing land. As you know, Ethiopia is well known for the population of livestock. It is first in Africa, and we have large area coverage that is supported our livestock population as a grazing land, which accounts from 55 to 85%. እንደሚታወቀው ኢትዮጵያ በአፍሪካ አንደኛ ነች በቀንድ ከብት ብዛት ወይም በእንስሳቶች ብዛት። ምንም እንኳ ይሄ የእንስሳት ብዛት ቁጥሩ ብዙ ቢሆንም ፕሮፐርሊ ያልተጠቀምንበት ሲሆን እነዚህን እንስሳቶች ሰፖርት የሚያደርግ 55 እስከ 58% የሚሆነው ከኢትዮጵያ ቆዳ ስፋት የለግጦሽ የሚያገለግል መሬት አለን ማለት ነው። ይሄም ሌላኛው ፖቴንሻል ነው። The country has extensive livestock population with estimated 30 to 35 million livestock units, standing first in Africa and 10th in the world, and numerous livestock species. ያው ይሄ ቅድም እንደነገርኳችሁ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚገኙ የእንስሳት ቁጥር ከ30 እስከ 35 ሚሊዮን ይደርሳሉ ተብሏል። ይሄ ቁጥር ደግሞ በአፍሪካ አንደኛ እንዲሁም በዓለም 10ኛ ደረጃ እንድንይዝና በኢትዮጵያ ውስጥ የተለያዩ የእንስሳት ዝርያዎች እንዳሉ የሚያሳይ ነው። There is no comprehensive survey of land use pattern in the country, but some estimators suggest that about 12.6 million hectares, which accounts 10.3% of the total area, is intensively cultivated, and further 15.3 million hectares or 12% is moderately cultivated. ከኢትዮጵያ ጠቅላላ የቆዳ ስፋት ከ12.6 ሚሊዮን ሄክታር ወይም 10.3 በመቶ ከኢትዮጵያ የቆዳ ስፋት ኢንተንሲቭሊ የሚታረስ መሬት ነው። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ 12.5% ወይም 15.3 ሚሊዮን ሄክታር የሚሆነው ሞደሬትሊ ካልቲቬተር ነው። በአጠቃላይ ወደ 22.8 በመቶ የሚሆነው የሚታረስ የእርሻ መሬት መኖሩ ሌላኛው ፖቴንሻል ነው። ከፎረስት ወይም ከእጽዋቶች ከተያዙ ሃይ ፎረስት ኤንድ ውድላንድ ኤሪያስ account for 6.9%, while grazing for 30.5% of the total area. Accepting the estimate that some 27.9 million hectares of land is already cultivated intensively and moderately, the possibilities for expanding land under rainfed agriculture is not very high. እዚህ ጋር እንግዲህ እንደሚታወቀው ወደ 27.9 ሚሊዮን ሄክታር የሚደርሰው መሬት የሚታረስ ነው ማለት ነው። እነዚህ አጠቃላይ የጠቀስኳቸው ፖቴንሻሎች ናቸው። more importantly, new land can be brought under cultivation, may be offset or even outstripped by land which needs to be withdrawn from cultivation because it is severely eroded or degraded. ያው ብዙ ጊዜ አሁን ከሚታረሰው መሬት በተጨማሪ ወደ እርሻ ስራ የሚገቡ መሬቶች አሉ። እነዚህ መሬቶች ደግሞ በኢሮዥን ወይም በጎርፍ አማካኝነት እየተጠረጉ ያሉበት ሁኔታ አለ ማለት ነው። It is often suggested that the size of additional land that can be brought under rainfed cultivation is limited to the 100 km wide strip of land stretching from Gambela bordering to Sudan Humara in the north. ያው እንግዲህ ከአሁን ከሚታረሰው ከ27 ወይም ከ28 ሚሊዮን ሄክታር መሬት ውስጥ ተጨማሪ
መሬቶች ወደ እርሻ የሚገቡበት ሁኔታ አለ። በተለይ ደግሞ በጋምቤላ ቦርደር በሱዳን በጋምቤላ መካከል እስከ ሁመራ ባለው አካባቢ ያለው መሬት በሬንፌድ አግሪካልቸር ሊሸፈን የሚችል ኤሪያ ነው ማለት ነው። Expansion into much of the non-arable lowland areas is constrained by moisture stress. እንደሚታወቀው በኢትዮጵያ ዝቅተኛ ቦታዎች በአፋር በሶማሌ ስትሄዱ ከፍተኛ የሆነ የተንጣለለ መሬት አለ። ነገር ግን ይሄን የማይታረስ መሬት ወደ እርሻ ለመቀየር በዛ አካባቢ ያለው ችግር ምንድነው? የሞይስቸር ስትረስ ወይም የእርጥበት እጥረት አለ። በዛ አካባቢ የሚጥለው የዝናብ መጠን በአማካይ በጣም አናሳ በመሆኑ ይህን ቦታ በኢሪጌሽን ካልሆነ በሬንፌድ አግሪካልቸር ለማልማት በጣም አስቸጋሪ ነው። But this area are drained by major river basins and are suitable for irrigation. For instance, if you are moving to the Afar regional state, the lowland area is very flat and it is crossed by Awash river, and we can easily develop by using the irrigation. But the main problem in the Afar regional state is the soil is saline, and we are expected to manage saline soil to be productive. It is estimated that the major river basins of the country can irrigate about 3.5 million hectare of land. በኢትዮጵያ ውስጥ አበይት ወይም ዋና የሚባሉ ወንዞች 3.5 ሚሊዮን ሄክታር ኦፍ ላንድ ማልማት ይችላሉ በኢሪጌሽን ወይም በመስኖ ማለት ነው። At present, only about 161,010 hectare or 4.6% of irrigated around the major river basins. እዚህ ጋር እንደነገርኳችሁ 3.5 ሚሊዮን ሄክታር በዋና ዋና ወንዞች በኢሪጌሽን ወይም በመስኖ ማልማት ይቻላል። ነገር ግን ከረንትሊ በአሁኑ ጊዜ መሬት ላይ ያለው የኢሪጌሽን ሳይዝ 161,010 ሄክታር ብቻ ነው። ስለዚህ ምን ያክል በኢሪጌሽን መጠቀም እየቻል አክቹአሊ ግን መጠቀም እንዳልቻልን የሚያሳይ ነው። ፖቴንሻላችን ከፍተኛ ነው፣ አክቹአሉ ግን በጣም ዝቅተኛ ወይም 4.6% ብቻ ነው የተጠቀምነው ማለት ነው ከ100%። It also enable farmers to grow high value crops, especially fruits and vegetables. በዚህ አካባቢ ይሄን ኢሪጌሽን ብንጠቀም አርሶ አደሮች ከፍተኛ ገቢ የሚያስገኙ ክሮፖችን ማምረት ይችላሉ። ለምሳሌ ፍራፍሬዎችን እና ቬጂቴብልስ አትክልቶችን ማምረት የሚቻልበት እድል አለ። ሶስተኛው አግሪካልቸራል ላንድ ዩዝ ኢን ኢትዮጵያ የሚለውን ስናይ land resource is most crucial to the livelihood of the people depending on agriculture. Quality of land has a direct bearing on production of agriculture. Land ownership has a social value and services as a security for credit, natural hazard or life contingencies, and also add to the social status. Agricultural land refers to the shape of land area that is arable under permanent crop and under permanent pasture. እንግዲህ አግሪካልቸራል ላንድ ዩዝ ኢን ኢትዮጵያ የሚለው ለእርሻ ስራ የሚውለው የመሬት አጠቃቀም በኢትዮጵያ ምን ይመስላል የሚለውን ስናይ ያው የመሬት በጣም ክሩሻል ወይም ለአንድ አርሶ አደር የመኖሩ ሚስጥር ነው ማለት ነው። የመሬቱ ኳሊቲ ወይም ጥራት በሚያመርተው ምርት ላይ ዳይሬክት የሆነ ወይም ቀጥተኛ ተዛምዶ አለው። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ የመሬት ይዞታ በማህበራዊ እሴት ላይ የሚጨምረው ነገር አለ። መሬት ያለው ሰው ለብድር መበደር ይችላል። የተፈጥሮ ሀዛርድን ወይም ችግሮችን ማለፍ ይችላል ወይም መቋቋም ይችላል። ሌላኛው ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ በማህበረሰቡ ዘንድ ያለው ተቀባይነት እንዲጨምር ያደርጋል። The other is agricultural land refers to sharing of land area that is arable under permanent crop and under permanent pasture. permanently የሚታረስ መሬት እንዲሁም permanently ደግሞ ለግጦሽ የሚያገለግል መሬት አለ ማለት ነው።
Land under permanent crop is land cultivated with crops that occupy the land for long period and need to be replanted after each harvest, such as cocoa, coffee and rubber. ፐርማነንት ክሮፕ የምንላቸው ቋሚ ሰብሎች የምንላቸው ናቸው። እነዚህ እንደ ካካዋ፣ ኮፊ፣ ረበር ወይም ጎማ ዛፍ የሚባሉት ቋሚ ቡና ሊሆን ይችላል። እነዚህ ፐርማነንት ክሮፕ ወይም ቋሚ ሰብሎች ብለን የምንጠራቸው ናቸው ማለት ነው። This category includes land under flowering shrubs, fruits, trees, nut tree and vine, but excluded land under tree grown for wood or timber. The permanent pasture is land used for 5 or more years for forage, including natural and cultivated crops. permanent pasture ማለት ለግጦሽ የሚያገለግል መሬት ይሆናል። በተለያየ ምክንያት ያ ቦታ ለግጦሽ እንዲውል ያደርጉትና አርሶ አደሮች ከብቶቻቸውን ለረጅም ዓመታት በዛ ቦታ የሚያስግጡበት ሁኔታ ይኖራል። Okay, this is a percentage distribution of land use in Ethiopia. This statistics was taken from 2016-17. So here there is a legend, here there is a color, and you can easily interpret the area. Cropping seasons in Ethiopia. There are 2 main cropping seasons in Ethiopia. These are Belg and Meher season, which receive maximum rainfall in Ethiopia, which ranges from February to June and from June to October. Belg እና መኸር የምንለው በልግ ብለን የምንጠራው ከፌብሩዋሪ እስከ ጁን ባለው ጊዜ ነው። ዋናው የምርት ዘመን ደግሞ መኸር የምንለው ከሰኔ እስከ ኦክቶበር ባለው ጊዜ ያለው ነው። አንድ በአንድ ለማየት በልግ ክሮፒንግ ሲዝን ብለን የምንጠራው የበልግ የምርት ወቅት ብለን የምንጠራው is officially defined as any crop harvest between March and August. ከማርች እስከ ኦገስት ባለው ጊዜ ያለውን ሲሆን መኸር ክሮፕ ሲዝን ብለን የምንጠራው ደግሞ ከሴፕቴምበር እስከ ፌብሩዋሪ ሃርቨስት የምናደርግ ከሆነ ወይም ሰብላችንን የምንሰበስብ ከሆነ ማለት ነው። መኸር crop season is the main season and produce 90 to 95% of the national total cereal output, and the bulk harvest provides the remaining 5 to 10% of cereal outputs. መኸር ያው እንደሚታወቀው በአብዛኛው ጊዜ አብዛኛው ምርት የሚመረትበት ጊዜ ነው። ከ90 እስከ 95% የሚሆነው ምርት በመኸር ጊዜ ይመረታል። ቀሪው ከ5 እስከ 10% የሚሆነው ደግሞ በበልግ ጊዜ የሚመረትበት ሁኔታ አለ በኢትዮጵያ። ክሮፕ ፓተርኑን በተመለከተ the highlands of Ethiopia are easily distinguishable from their lowland counterparts as far as the pattern of agricultural land use is concerned. The highlands do not only produce a variety of crops due to their improved environmental conditions as well as due to the variety of agricultural zone caused by altitudinal variation, but they also practice elaborate system of land preparation and crop rotation. በደጋና በወይና ደጋ እንዲሁም በቆላና በበረሃ ያለው የእርሻ ስራ በጣም የተለያየ ነው። በወይና ደጋና በደጋ የተለያየ ዳይቨርስ የሆነ አግሮኢኮሎጂካል ዞን በመኖሩ የተሻሻለ ኢንቫይሮንመንት በመኖሩ የተሻለ የዝናብ መጠን የአፈር አይነት በዛ አካባቢ በመኖሩ ምክንያት የተለያዩ እጽዋቶች የሚመረቱበት እንዲሁም በክሮፕ ሮቴሽን ወይም አዘርቶችን በማፈራረቅ ገበሬው የሚዘራበት ሁኔታ አለ ማለት ነው። The number of crops grown decrease as we move from central highland to the peripheral lowland. አንድ ሰው ከማዕከላዊ ወይም ከከፍተኛ ቦታዎች ወደ ዝቅተኛ ወይም ወደ ዳር ወዳሉ ዝቅተኛ ቦታዎች በመሄድበት ጊዜ የሚበቅሉ የእጽዋት አይነቶች ዝርያዎች ብዛት እየቀነሰ የሚሄድበት ሁኔታ አለ ማለት ነው። The highlands are thus more diversified than lowlands. በከፍተኛ ቦታዎች አካባቢ የተለያዩ የተሰባጠሩ አዘርቶች የሚመረቱበት ሁኔታ አለ። ዝቅተኛ ቦታዎች ደግሞ የሚመረተው ምርት በጣም አናሳ ነው። ጥራጥሬዎችን በተመለከተ ስናይ ጤፍ፣ ስንዴ፣ ገብስ፣ በቆሎ፣
ማሽላን የመሳሰሉት በብዛት የሚመረቱ ናቸው ኢትዮጵያ ውስጥ። The other is animal husbandry. As far as the animal husbandry is concerned, as I have mentioned and tell you many times, there is large amount of livestock population in Ethiopia, which accounts from 30 to 35 million, which ranks Ethiopia first in Africa and 10th in the world. The distribution of livestock population in terms of agricultural zone and administrative region is very uneven. For instance, in the peripheral lowlands of Ethiopia, in Afar and Somali, the population is highly dependent on animal husbandry. Therefore, this is one of the economic sector in Ethiopia. እንደነገርኳችሁ አኒማል ሀዝባንደሪ ከእርሻ አንዱ ክፍል ሲሆን በኢትዮጵያ በአፍሪካ አንደኛ በዓለም 10ኛ ደረጃን በእንስሳት ከብት ቁጥር የያዘች ስትሆን በኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የእንስሳት ስርጭት ደግሞ ከአግሪኮሎጂካል ዞን ጋር ተያይዞ እንዲሁም ከአስተዳደራዊ ወሰን ጋር ተያይዞ በአንዱ አግሮኢኮሎጂ እና በሌላኛው በአንዱ አድሚኒስትሬቲቭ ዩኒት እና በሌላው መካከል ያለው የእንስሳቶች ቁጥር በእኩል መጠን የተሰራጨ አይደለም። About 75% of the cattle and sheep population are found in the highland zone, while 70% of goat and 100% of camel population are found in lowland. 75 በመቶ የሚሆነው ከብቶች እና በጎች በደጋ አካባቢ ነው የሚገኙት። 70 በመቶ የሚሆኑት ፍየሮች እና 100 በመቶ ወይም 100% የሚሆኑት ግመሎች በኢትዮጵያ ዝቅተኛ ቦታዎች ይገኛሉ። ስለዚህ የእንስሳቶች ስርጭት ከአግሮኢኮሎጂካል ዞን ጋር የተያያዘ ነው ማለት ነው። More than 90% of the livestock population is found in Oromia, Amara and Southern Nationality Peoples region. 90 በመቶ የሚሆነው የላይቭስቶክ ፖፑሌሽን የሚገኘው በኦሮሚያ፣ በአማራ፣ በደቡብ ሲሆን the average number of cattle per household or per capital holding for the less densely populated Afar region and Somali, where livestock are central to the livelihood of the pastoral population, is the highest. አንድ ገበሬ በሚይዘው የእንስሳት ቁጥር ከሄድን ደግሞ less populated area በአፋርና በሶማሊያ ያሉ ሰዎች ከፍተኛ የሆነ የከብት ቁጥር አላቸው ማለት ነው። ነገር ግን የህዝብ ቁጥራቸው አናሳ በመሆኑ ከአጠቃላይ የላይቭስቶክ ፖፑሌሽን ከአማራ፣ ከኦሮሚያ እና ከደቡብ ጋር ስናነጻጽር በዝቅተኛ ቦታዎች ያሉ በአፋርና በሶማሊያ ያሉት የከብት ቁጥር በሃይላንድ ካለው አናሳ ነው። ነገር ግን አንድ አርሶ አደር በሚይዘው የከብት ቁጥር ስንመጣ ግን በአፋርና በሶማሊያ ያሉ አርሶ አደሮች ከፍተኛ የሆነ livestock population ያላቸው ማለት ነው። Most of the total values of livestock population or livestock output 70% is contributed by cattle. 70 በመቶ የሚሆነው የላይቭስቶክ አውትፑት ከቀንድ ከብት የሚመጣ ነው እንደማለት ነው። livestock contributes 30 to 35% to the agricultural GDP and 30 to 60% of overall GDP. ከግሮስ ዶሜስቲክ ፕሮዳክት የላይቭስቶክ ኮንትሪቢዩሽን ከ30 እስከ 35 በመቶ ሲሆን ከእርሻ ማለት ነው። ከአጠቃላይ ጂዲፒ ደግሞ የላይቭስቶክ ኮንትሪቢዩሽን ከ13 እስከ 16 በመቶ ይሆናል ማለት ነው። These figures are considered as the underestimate since they do not consider the value of manure, fertilizer, fuel and transport. The livestock sector contributes about 30% of the total value of agricultural export. አጠቃላይ ወደ ውጭ ከሚላከው ምርት የላይቭስቶክ ሴክተር ወይም ከብቶች ወይም የእንስሳት ሴክተር የሚገኘው 13 በመቶ የሚሆነው ነው። The contribution of hides and skins from livestock export is the highest, more than 90%, 95%.
የቆዳና ሌጦ ወደ ውጭ የሚላከው ከአጠቃላይ 95% ይሸፍናል ማለት ነው። እንግዲህ ከእንስሳት ከስጋ ሊሆን ይችላል፣ ከእንስሳት ከሚገኙ ውጤቶች ሊሆን ይችላል 13% ነው። ከዚህ ከ13% ደግሞ 95% የሚሆነው ኤክስፖርት የሚገኘው ከቆዳና ሌጦ ነው ማለት ነው። Despite a large livestock population, the contribution of livestock sector to the national economy is limited due to primitive method of livestock breeding, cultural attitude, high mortality rate of livestock due to disease and other causes. እንደተነጋገር ነው የኢትዮጵያ የእንስሳት ቁጥር ከአፍሪካ አንደኛ ከዓለም 10ኛ ነው ብለናል። ይሄ የላይቭ ስቶክ ሴክተር ለብሔራዊ ኢኮኖሚ የሚሰጠው ጠቀሜታ በጣም ውስን ነው። ይሄ የሆነበት ምክንያት ደግሞ አንደኛ የምናረባበት መንገድ ፕሪሚቲቭ ወይም ኋላ ቀር መንገድ ነው። ብሪዲንጋችን ወይም የእንስሳ ዝርያዎቻችን ደግሞ ሎካል ናቸው አብዛኛዎቹ። ከዛ በተጨማሪ ካልቸራል አቲቲዩድ የምንለው ምንድነው? ብዙ ከብት ያለው በማህበረሰቡ ዘንድ ተቀባይነት ስላሉ የተለያዩ የተሻሉ ዝርያዎችን የመቀበል አቅማችን ዝቅተኛ በመሆኑ፣ ሌላኛው ምክንያት ከፍተኛ የሆነ የከብት በሽታ በመኖሩ ብዙ እንስሳቶች የሚሞቱበት ሁኔታ አለ። ስለዚህ የላይቭ ስቶክ ሴክተሩ በኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ላይ የሚያሳድረው ተጽዕኖ እንዳለን ቁጥር እንዳለን ደረጃ እዚህ ግባ የሚባል አይደለም ማለት ነው። This is all about chapter 8 part 3. We will continue in chapter 8 part 4 with a title of characteristics of Ethiopian agriculture. If you have any question, let me know. Don't hesitate to subscribe my YouTube channel. Please like, comment and subscribe. Have a nice day.